Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ, ră anai kơ brơi ta thâo hiư̆m, thâo krăn, thâo klă. Anŭn hlâo kơ mơđung anai mĕt wa ah, anai ñu abih bang bruă, anai ñu lu mơnuih dŏ čruk jơlan, dŏ đing, dŏ rŭng răng, ƀu thâo krăn ôh bruă ƀơi. Mă bruă găl, bruă ƀơi thâo mơtlaih ană ƀuôn sang, bruă ƀơi arăng plư, bruă ƀơi lĕ luh cộng sản Yuan klin čŭp. Anŭn lĕ hơdră anai kâo phrâo hmâo mă mơ̆ng ayŏng adơi ta, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái mơ̆n, kơ tơlơi yơh lĕ. Tơlơi yơh lĕ anai ƀu djơ̆ ôh, mơi ră ruai sa kơ Yuan. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ană ƀuôn sang Dega ta hơnai dŏ ngă kơnuk Yuan. Ñu pơtai hrơi. Anŭn yơh ƀing dŏ pơ Thái anŭn mơ̆n, mĕt wa ah, kâo hmư̆ rai tơm brơi tơm dih, kâo hmư̆ lĕ yua čih anăn lĕ kơ tơlơi prăp mĕt kiăng klĕ pơkur blan 12 anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai yua hơget abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀing mă bruă tơpul, ană čư̆ lĕ lĕ kiăng klĕ pơkur mĕt wa. Anŭn tơdah ta kơsem klă ƀuh pơñen, hiư̆m pă lŏn ala ta pơkur hă. Sa črăn brơi ih thâo, lĕ abih bang bruă. Dŏ djơ̆, dŏ ƀu djơ̆ ta tha, ơi ră leh, mĕt ră leh, ama ră leh. Mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ, ta tui duah, ta ƀuh klă. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah ta tui duah, ƀu hmâo tlĕ ôh. Ta thâo ană djơ̆, ta thâo ană tlĕ. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk đah pơngač, ƀu djơ̆ rơnŭk tlĕ kơnăm mơmŏt mơsĕ thŭn 2001 ôh. Mĕt wa. Kơnăm mơmŏt ih ƀuh mơ̆ tĭng kâo pô yơh. Anŭn ur krao. Kâo pô yơh, ur krao thŭn 2008, lĕ thŭn 2003. Mơ̆ thŭn 2004. Ơ yơh. Đưm dih hiăp hăng ƀing ƀar rơngiao dih, đưm dih rơnŭk lĕ Wia Mơthom nao bruă anŭn sa čơlian đôč hlâo dih. Abih bang ană čar kơmar Dega lĕ, pơ anih lŏn čar tơpơngư dih lĕ. Čô Wia Mơthom đôč ta thâo, ta ƀu thâo ôh pô dih pô anai. Anŭn yơh ta ƀuôn sang. Anŭn ta thâo hiư̆m pă hơdră, ngă ngă tơ mơ̆n, ƀu djơ̆ ƀu ngă. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo arăng tơlŭk. Yua kơ kâo mơi kiăng ră ruai anŭn lĕ. Tăp năng pơhiăp hăng Wia Mơthom kơ hiăp ta ƀuh rup mơsĕ rơnŭk anai ôh. Hiăp kơnăm mơmŏt đôč, hmư̆ hiăp ơ pơdih ơ pơ anai đôč. Rơnŭk đưm dih ih thâo. Mơ̆ng djă điện thoại anai. Lăm hơpô điện thoại anai mơ̆ hơpô plơi čem kah djă. Kơ̆t čem lĕ gum gôp prăk. Ană ƀuôn sang ta hĭ tuč ih rơmô lĕ, ană ƀuôn sang. Sĭ ih rơmô, čih rŏk arăng, mă bruă Yuan mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Lăm hơpô plơi, mơ̆ hơpô prăk. Pơ hlak kăk ñu anŭn lĕ ih nộp tài khoản lĕ anŭn 300, hlâo ƀu hmâo ôh mơ̆ hơpô prăk mơsĕ, 10 prăk tơ anai. Hlâo dih anŭn 300. Ih blơi tài khoản ñu anŭn. Mă anŭn mă hăng anŭn kơ a mơ̆. Sa hăng ih sơmen. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi hơdră kơ abih bang bruă lĕ đưm đă hlâo mơi gum gôp tar ƀar mơnuih. Ƀơi anih krĭng Phú Thiện truh Krông Pa anai. Krông Pa anŭn lu mơ̆ arăng lợi dụng Krông Pa anŭn ƀu yơh. Đa hĭ plư ƀơ̆ng prăk anai. Đa la, đa sĭ mah, đa sĭ rơmô yơh. Lĕ kơ tơlơi arăng ngă sat hĭ biă đuaĭ. Rŭk kơ hiư̆m pă pơƀơ̆ng kâo dăng tơ ñu, ih ƀuh yơh. Yua mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt yơh anŭn. Yua anŭn yơh kơ mơi kiăng rơtlê anai lĕ abih bang ană ƀuôn sang Dega ta, brơi ta pơñen klĕ. Rơnŭk đưm rơnŭk anai ñu phara. Anŭn anai ƀai čai hơnai dơ̆ng, ih ƀuh mơ̆. Ƀing dŏ akŏ dlô dŏ mŭt kơ Yuan anai gai anai pơ Thái anai, trŭn pơ Thái anai, trŭn truh pơ Mi, pơ Việt Nam dih hiư̆m pă. Bruă anai kiăng yơh. Ƀu kiăng ur krao dơ̆ng tah. Hơnai mơi či klĕ pơkur yơh. Hiư̆m pă lŏn Kur ta, ta ur Kur ta, Kur đưm đă ta ur pơ Việt Nam ta, ta ur rơmă lŏn Kur hă. Brơi ih thâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta dŏ lŏn čar ta dih ta ur Dega, lŏn mă, lŏn ala Dega, ta ƀu djơ̆ ta mă pơkur, brơi ih thâo. Wia Mơthom kơ kĭ hăng sang Wang Si lĕ. Kĭ ƀuăn grơ̆ng tơlơi mŭt tơma ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh Wia Mơthom ñu kĭ hăng sang Wang Si đơ jao lŏn lĕ bốn tỉnh, năm tỉnh, sáu tỉnh, bảy tỉnh, pơ anih čar Kur anŭn. Yua ƀơi anŭn kơ kĭ lĕ hmâo laih ană ƀuôn sang Dega ta pơ anŭn. Ñu jao Jrai yŭ đơ jao ƀuôn sang. Brơi ih thâo hŏ. Ƀing ta anăm pơjrŭk jơlan, anăm pơtlŭt hlung ta ta pô. Klĕ pơkôr ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn hlâo dih lĕ, ƀiă ƀiă klĕ pơkôr lah, ƀiă ƀiă klĕ pơkôr lah. Dŏ ta pô, blŭ ta pô. Yua kơ ta ƀu ĕp ôh mơ̆ng trang mạng xã hội anai, ta ƀu ĕp ôh lịch sử hơdră kơ Việt Nam ñu mă bruă anŭn. Lĕ quốc tế chấp nhận yơh lŏn ala ta pơkŏn. Ƀu tơdah quốc tế chấp nhận ih pơdah lah hră kơ mơi lăng. Tơdah yua hơget quốc tế chấp nhận, yua hơget ayŏng adơi ta dŏ pơkŏn tŭm thŭn păt đa dŏ pơ Thái anai. Đa kơ lĕ Việt Nam, hơget lĕ. Yua anŭn anai, tơlơi abih bang brơi ih ƀuh klă thâo mơ̆n ayŏng adơi met wa. Brơi kơ tơlơi tôm klôm, brơi ih ƀuh. Bruă hơdră hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn anai là lu tơpul pơkah, tơpul anai pơkah tơpul adih, ngă tơpul anai, ngă tơpul adih. Tơl anŭn kơnơ̆ng pơčut rŭng răng rai rai tơpul đôč. Ƀing ih tăm lăng. Yua rơnŭk anai là ƀu djơ̆ kơ mơi lĕ kơ mơi thâo ôh, brơi ih ĕp ih pô. Ih thâo. Ih anăm hmư̆ arăng plư ih ôh. Hlơi plư hơnai, cộng sản hơnai ñu plư ih ƀuh. Yua kơ kâo lĕ ƀuah ƀing ayŏng adơi met wa khua mơtuan plơi pla ta dŏ pơ Kur, pơ Việt, pơ Mi dih lĕ. Ƀing ñu nao mă bruă hơdră ñu lĕ ñu ngă bruă djơ̆ hơdră Việt Nam. Samơ̆ kâo ƀuh lĕ ƀing ñu ƀu djơ̆ ngă bruă kơ Việt Nam ôh. Ƀu djơ̆ rơbat kru kơ Việt Nam ôh. Ƀing ñu mă bruă kơ Yuan. Brơi ih thâo Yuan Hà Nội met wa. Việt Nam ñu djai hĭ lĕ, yua Việt Nam bruă djơ̆ anai yơh, ñu djai wơ̆t anai wơ̆t anai kơ. Anŭn kơ hơnai tui hluai ñu kiăng ngă mă bruă kơ Yuan kơ yơh. Ih ƀuh mơ̆. Ta lĕ hơnai dŏ lĕ djơ̆ lah, djơ̆ lah. Kơ djơ̆ kơ Yuan, bruă kơ Yuan ih ƀuh mơ̆ tŭm pluh thŭn laih. Ƀing ñu ƀu gum gôp ôh hăng bruă Việt Nam, kơ nao bruă kơ ñu, nao tơlơi ƀơ̆ng ngăn, nao tơlơi mčut tơdruă, ih ƀuh mơ̆. Tơ pơdjai Việt Nam tăm ta hŏk anai kơ ñu. Thậm chí hla kru, laih dơ̆ng rup Việt Nam lui mơ̆ng văn phòng họp anai lĕ, mă juai kơ pơrngao. Ih ƀuh mơ̆. Phrâo anai đôč arăng lui hĭ tơ ñu, ƀu djơ̆ phrâo arăng brơi ană Việt Nam dŏ git gai sang jơnum tŏng anai. Arăng lăng ƀu djơ̆ ta anŭn. Samơ̆ ta dŏ hmư̆ ƀing pơblŏr mơ̆ dŏ pơtrŭn dŏ Thái trŭn pơ Mi lĕ, lĕ kiăng yơh bruă či klĕ pơkôr, kiăng klĕ pơkôr, kôr či ƀơi. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anŭn kâo rơngot, ruă pran jua kơ mă. Kâo mơnuih Jrai mơ̆n. Kâo mơnuih Êđê, mơnuih Bahnar mơ̆n. Anŭn kâo tŭ pơmĭn mơ̆n, lăp rơbâo čô ƀu hmâo hă, sa čô hmâo tơlơi pơmĭn hă. Anŭn tui hă, hă ƀing Yuan đor. Anŭn lĕ jơnum ƀôn sang, kâo tui tơña abih bang bruă. Anŭn phrâo blan anŭn dih, kâo pơhiăp tơ mơ̆ ƀing pơ Mi dih, pô djă bruă anŭn, tơlơi tui ayŏng Y Luông, kâo pơhiăp mơ̆, tơlơi ră ruai anai. Ñu lĕ ôh bruă anai ñu ngă soh yơh. Ƀu tơdah soh yua kơ ƀu thâo krăn, mơ̆ng đưm thâo krăn, bruă anai lĕ thâo ñu soh. Lĕ lah hmâo yơh mơnuih ngă bruă, hmâo yơh mơnuih ngă bruă. Ƀu hmâo mơnuih ngă bruă yua kơ ƀu thâo pơjing. Sang jơnum gum gôp ană ƀôn sang prăk sang jơnum blơi kiăng laih. Ƀu ta tui ĕp wĕ Yuan pia tŏng lĕ ñu hội phun akha tơlơi đaŏ hră wĕ sut ƀan wĕ mơ̆ng anŭn. Ƀu sut ƀan ôh, ñu mă hră mơ̆ng Hà Nội dih, pia mơ̆ng Mi dih. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ih ƀuh klă anŭn mŭt kơ Yuan. Ƀu kơ bruă tơlơi ur krao kơ ană ƀôn sang Dega, ƀu anŭn ur krao kơ arăng, ur ƀu kơ Kur. Yua kơ ană ƀôn sang ta, ƀu nao, dah ur rup anŭn ur kơ anŭn lĕ. Ur ƀu kơ Kur lĕ, ur Kur kơ djơ̆. Ur Kur ih thâo mục đích Kur lĕ abih bang bruă ta kiăng mă sang Wang Si hăng Hun Sen kơ mơsĕ đôč. Ih lăng hla kơ, mơ̆ng Campuchia lĕ truh pơ Mi, sa pŏk đôč hla kơ. Pơ lĕ hiư̆m mơnuih pơkŏn, tui lĕ kơ ƀing gah Yuan. Pơ ƀing gah Yuan lĕ, anŭn ur lĕ djă rup Dega ta. Anŭn yơh. Pơ ƀing met ih tui tơpul ih tui hia pli lĕ kơ anŭn ur lĕ djă rup Dega ta mơ̆n, ur krao. Lĕ tơkeng ƀu tlôn dơ̆ng, ƀing ơi mơtuôt kơ ur krao, tơpul ñŏm kơ, tơpul kơ grup kơ ur krao, djă hlâo sem gru Dega ta mơ̆n, laih dơ̆ng rup ană ƀôn sang arăng tơjuă mơ̆n. Ih ƀuh yơh, ta ƀuh klă anŭn. Anŭn kơ mă ƀôn sang. Pơ ƀing ñu ur djă hla gru đe Kur lĕ, ƀu lĕ mă bruă kơ Dega. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo ƀuh trŏ đon hla hla čĕ ană ƀôn sang Dega. Anŭn kâo dŏ anih anai kâo mơtă mơtăn thâo kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă brơi ih tui sem ih pô. Gih anăm hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, gih lăng bĕ gih pô kơ ih thâo. Hơi kâo pơhiăp kâo ƀlŏr mă thâo. Ñu găl mơ̆. Tui hĭ tơ ñu ngă anŭn. Hơnai lĕ pơtrŭn pơ anai lĕ hiư̆m pă blan pơ dua anai či klĕ pơ Kur yơh. Ih hmư̆ ƀă. Laih dơ̆ng lŏn ta anŭn mă mơ̆ng Kur dih truh mă truh pơ lŏn pơ Lao dơ̆ng. Pơhiăp ih ƀuh yơh. Hiăp ƀai gŏ. Ñu mơ̆ hŏ sai mơ̆ ih hă, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh kâo tơlơi rơngot dah kâo ruai lĕ Jrai, kâo Jrai mơ̆n. Tơdah kâo lĕ hĭ Đê, kâo Đê mơ̆n. Jring Jrai Đê Bahnar kâo mơnuih anŭn mơ̆n. Yua anŭn kâo ƀu thâo ôh tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ñu ƀu kơsem kơ ñu pô kơnơ̆ng pĭt mă klŏm ban mă rơtlai, rơpơi rơwe mă. Ñu ƀu kŭt ĕp kơ ñu pô, ƀu kiăng hrăm kơ ñu pô, kiăng arăng ngă kơ ñu. Kiăng arăng hmâo hiăp kơ pơtăm anai mơ̆ hă. Ta ană mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ta hmâo tơlơi pơmĭn. Hmâo tơkai, hmâo tơngan, hmâo tơkai tơngan ƀă. Hmâo ƀah hiăp. Yua kơ ta ƀu pơmĭn ôh, bruă ta ngă djơ̆ lĕ. Ƀu mơtrŭn. Hơčâo mluk abih bang, mluk abih. Hơčâo rơgơi, rơgơi abih bang anŭn hă. Mơ̆, kơ ta tui sem. Tŭ djơ̆ ta tui, ta ƀu djơ̆ ta tui ôh. Anŭn anŏ ta tui, ta pơrai kơ pơčŭt ayŏng adơi ta pô đôč. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi kơ pơhiăp, anŭn ƀu djơ̆ kơ ƀuah, ƀôdah hil kơ pô lĕ, kiăng rĭm čô ană ƀôn sang ta. Ră anai sui thun laih. Ta tơčô jơlan, tlut hlung, răm plư. Hơdră anai tơbiă mơ̆ng Yuan, ƀu kơ. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta tơpul kah mă bruă kơ lĕ ană čư̆ anŭn, mă bruă hơdră Việt Nam. Ñu ƀu djơ̆ mă bruă Việt Nam ôh, mă bruă kơ Yuan. Tơdah Việt Nam lĕ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh ñu mă bruă. Brơi ih lăng glaĭ bĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh bơni ta ƀan lŏn ala khăp ing sĭt lăng.